Okay, everyone, welcome back to the second half of our class. Bienvenida a la segunda hora de nuestra clase. And tonight we're talking about the book of Acts. Estamos hablando acerca del libro de Hechos. And I have to start off with a correction. Tengo que empezar esta porción con una corrección. I had two very good Bible college students who pointed something out to me. Hay dos estudiantes en la clase que me mencionó algo. And I'm going to take that correction. Y voy a tomar esa corrección de ellos. But never do that to me again in public. Pero nunca hacer esto en público otra vez. Pastor Schaller said that once before. Pastor Schaller ha dicho esto antes. Everyone in the church almost corrected him at the same time. Y casi todo el mundo está corrigiendo a él a la vez. While he was preaching. Mientras que él estaba predicando. And he stopped and he looked it up. Y él paró y estaba fijando en el verso. And he made the correction. Él hizo la corrección. Then he took his glasses off. Sacó sus lentes. And he says, "But never do that to me in public again." Pero nunca hacer esto otra vez en público. And I thought he was serious because I didn't really know him. Y yo pensaba que él está siendo serio porque yo no conoció bien. But no, that's a good point. Pero fue un buen punto. Now, what we hear from the pulpit, de lo que escuchamos del púlpito, we are instructed estamos instruidos to go look at it for ourselves. Para fijar por nosotros mismos. So I mentioned that Peter was killed or martyred in Acts chapter 12. Entonces yo mencioné que Pedro fue un mártir en capítulo 12. But he wasn't. Pero no fue. James was mentioned to be killed. Jacobo fue muerto. And Peter was imprisoned by King Herod. Y Pedro estaba en el cárcel por causa de Herodes. But Peter escaped the prison. Pedro escapó del cárcel. Because an angel came to deliver him. Porque un ángel ha venido para darle liberación. So Peter is not recorded of when he died in the Bible. En la Biblia no está mencionado cuándo Pedro murió. But it is somewhere between AD 64. Pero es un lado entre el año 79 después de Cristo. And this is when Nero was persecuted. Eso estaba cuando Nerón era persecuted. Keep going. And it is believed that Peter was martyred sometime around AD 67. Y está creído que Pedro fue martirado en el año, más o menos en el año 67. So everyone has that straight now. Ahora we're on the todos same page. me entiende. Eso fue más o menos cuando Pedro murió. Because if we're not, I'm going to wear something even crazier next week. Porque si no estamos bien enfocados, voy a poner otra cosa muy rara la semana que viene. I think all this busyness with the shirt and tie confused me. Pienso que todos estos colores me confundió a mí. And that's what I'm sticking with. That's my story. Eso es mi punto. Okay. Vamos. Can't remember where I stopped. Key chapter. We did key chapter. All right, so we're going to look at Christ in the book of Acts. Vamos a ver Cristo en el libro de los Hechos. What kind of a class is this? ¿Qué tipo de clase es este? This is a survey. Es un bosquejo. But if you have any questions, feel free, stop and let's see if we can get the answers, okay? Pero si tiene algunas preguntas, por favor, decirme y vamos a contestarlo. All right, Christ in the book of Acts. Cristo en el libro de los Hechos. Just write this one thing. Escribe esto. The resurrected Savior is the central theme of the sermons. El Salvador que fue resucitado es el centro de todos los sermones. Of the sermons and defenses in Acts. De los sermones y las defensas en el libro de los Hechos. Who pretty much wrote the first part of Acts? ¿Quién escribió sermons? ¿Quién escribió los sermones en la primera parte del libro de los Hechos? Not wrote the sermons, but who pretty much was doing a lot of preaching in the beginning of Acts? No escribió los sermones, pero estaba predicando en el libro de los Hechos. The
The Spirit, el true. Espíritu Santo, sí. But we're talking about Peter. Pero estamos hablando acerca de Pedro. So Peter's sermons, Entonces los sermones de Pedro, the guy who was still alive, el hombre que todavía estaba wasn't vivo, dead. no murió todavía. His sermons are Acts chapter 2, Sus sermones está escrito en Hechos 2, Acts chapter 2, verses 22 through 36. Su primer sermón era Hechos 2, 22 a 36. And then in Acts chapter 10, Hechos 10, verses 34 through 43. 34 hasta 43. And he's letting everyone know in his sermons, Y él está mencionado en sus sermones. his preaching is that Jesus Él está predicando diciendo que Jesús is Lord and Christ, es el Señor y el Cristo. and that there is no other who can give salvation. En ningún otro puede tener salvación. That's in chapter 4, verse 12. Eso está en capítulo 4, verso 12. So, where are we right now? ¿Dónde estamos ahora? We see that Acts is a history of extraordinary events. Vamos en el libro de Hechos. El libro de Hechos es un libro que está mencionando eventos extraordinarios. And there's another three movements in Acts which follows the key verse, which is Acts chapter 1, verse 8. Hay otros eventos claves que sigue el capítulo 1, verso 8. Number one, we have the witness in Jerusalem. Tenemos los testigos en Jerusalén. And this is 10 days after Jesus Eso es 10 días después que Jesús, after Jesus' ascension después de la ascensión de Jesús. and the promises fulfilled to the disciples. Y los promesas están cumplidos hacia los discípulos. They are empowered and filled with the Holy Spirit. Ellos tienen poder y está lleno del Espíritu Santo. One subpoint to that, Y un punto bajo esto, and we really have already touched on it, but Peter preaches powerful sermons Pedro predicó un sermón lleno de poder, built upon the resurrection. edificado sobre la resurrección. And here's the confirmation of my answer. Aquí la confirmación de mi respuesta. The 3,000 who responded to his message. Había 3,000 que respondió a su mensaje. Saving faith Ellos pusieron su fe en Jesús and receiving the Holy Spirit. y ellos recibieron el Espíritu Santo. Number two, Número 2. a witness in Judea and Samaria. El testigo en Judea y Samaria. Now, where do we hear in Judea, Samaria, and the other parts of the earth? ¿Dónde escuchamos en Judea, Samaria y hasta el fin de la tierra? Where did that come from? ¿De dónde ha venido esto? Go ye into all the what? Ir en todo el mundo. Where do we read that at? ¿Dónde está escrito esto? Would that be Matthew Está en Mateo chapter 28? 28. Anyone want to finish that for me? ¿Alguien quiere terminar esto conmigo? What did you say? Mateo 28, verso Matthew 28. 28. Okay. Okay, so 19. no. What does your Bible say? 19. If that's not the verse. It's in Acts 1:8. But we're our first. Oh, that's right. Matthew 28. Please forgive me out there in TV land. Perdóname, por favor. Acts chapter 1, verse 8. Está en Hechos 1:8. Acts chapter 1, verse 8. You're so correct. Hechos Ye shall 1:8. receive power
when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be a witness to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end or the uttermost parts of the earth. Pero recibirás poder cuando hayas venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. That's it. Eso es. So we have the witness in Jerusalem, Entonces tenemos el testigo en Jerusalén, then the witness in Judea and Samaria, y después el testigo en Judea y Samaria. and we have 4 subpoints under Judea and Samaria. Tenemos 4 puntos bajo Judea y Samaria. Number 1, Philip goes to the province of Samaria. Entonces, número 1, Felipe va a la provincia de Samaria And he proclaims the new message to people y él está predicando el mensaje a la gente who are hated by the Jews. que están odiados por los judíos. Can you think of one person in the Bible from Samaria who was hated by the Jews? ¿Puede pensar en una persona en Samaria que fue odiado por los judíos? Anyone? ¿Alguien? Anyone? ¿Alguien? I promise you I'm going to get this one right. Estoy prometiendo que voy a tener eso correcto. Anyone know who I could be thinking of? ¿A quién estoy pensando? How about the woman at the well? ¿Qué de la mujer en el pozo? Did the Jews like the Samaritans? ¿Los judíos le caen bien los samaritanos? Did his disciples think he was crazy for wanting to go through Samaria? Los discípulos de Jesús pensaron que era loco por ir por Samaria, ¿no? Wasn't it the practice that you went around Samaria? You took the long way? Era la práctica de los judíos de ir alrededor de Samaria. Yes, it was. Sí, fue. So the gospel message is being preached to the Samaritans Entonces el mensaje del evangelio está siendo predicado a los samaritanos, who are hated by the Jews. quienes están odiados por los judíos. Next, El siguiente, we have Peter and John. tenemos Pedro y It's Juan. really hot. They confirm his work and his exercise. Ellos están confirmando la obra y la obra de Felipe. Actually, they're exercising their authority and their power, Ellos están mostrando el poder y la autoridad. and they are imparting the Holy Spirit Y está dando el Espíritu Santo to the new believers. a los nuevos creyentes. The next point, El siguiente punto, God transitions Saul into Paul. Dios cambia a Saulo a Pablo. He is the apostle to the Gentiles. Él es el apóstol a los gentiles. And next, Peter convinces the Jews Y siguiente, el Pedro está convenciendo a los judíos. maybe I should change that. He convinces the Jewish believers in Jerusalem Pedro está hablando a los judíos creyentes que están en Jerusalén, that the Gentiles had also received the word of God. que los gentiles también están recibiendo la palabra de Dios. Okay. How many of you have taken Pastor Sibeli's class? ¿Cuántos de ustedes han tomado una clase con Pastor Schiavelli? Any one of them. ¿Cuál clase de Pastor Schiavelli? Have you ever had a class? Never. Yes, but not all the class. Does he give a long list of things? Pastor Schiavelli siempre da listas largas de cosas, ¿no? Well, Pastor Sibeli has been discipling me for 6 years. Pastor Schiavelli, yo estoy siendo discipulado por Pastor Schiavelli por 6 años. And I'm trying to stop giving long lists. Estoy tratando de parar de dar listas largas, But we're getting ready to close out the book of Acts with a long list. pero vamos a terminar el libro de Hechos con una lista larga. So please don't help me. Ayúdame. Please don't hate me. Por favor, no me odias. Blame it on the tie. Puede culpar a mi corbata. All right. Number 3. Número 3.
A witness to the uttermost part of the world or the earth. Un testigo hasta el último de la tierra. Chapters 13 through 28. Capítulos 13 hasta 28. Number 1. Número 1. The focus of Acts is switched from Peter to Paul. El enfoque del libro está cambiado de Pedro a Pablo. All of Paul's missionary, number 2. Número 2. All of Paul's missionary journeys, Todos los viajes misioneros de Pablo they originate from Antioch, empiezan en Antioquía, which became the headquarters of the church. que fue el base de la iglesia. It's like with Baltimore Church. Es como la iglesia en Baltimore. It transitioned from Lenox to Baltimore. Cambió de Lenox, Massachusetts a Baltimore, Maryland. And now the headquarters of our ministry is in Baltimore. Y ahora la base de nuestra iglesia está en Baltimore. So really, the early church transitioned from Jerusalem to Antioch. Entonces la iglesia estaba enfocada en Jerusalén, pero ahora está en Antioquía. Okay. Number 3 or subpoint C. Número 3. So after Paul's first journey, Después del primer viaje de Pablo, a council was held amongst the elders. un concilio fue hecho con los líderes And the apostles of the early church y los apóstoles de la iglesia primitiva to determine if the Gentile believers para determinar si los creyentes gentiles needed to follow the law of Moses. Tuvieron que seguir la ley de Moisés. And it was determined that the Gentile believers Y fue determinado que los judíos, los gentiles creyentes, were not required to do so. no fue requerido para hacerlo. Are you with me? ¿Ya está? Okay. ¿Ya? Is that point 3? Point 3? Ujú. All right, point number 4. Número 4. Paul has 2 more missionary journeys. Pablo tiene 2 viajes misioneros. Next point. Siguiente. Ultimately Paul is warned not to go to Jerusalem, Pablo está advertido para no ir a Jerusalén, but he could not be stopped. pero él no puede ser impedido. Next, Siguiente. Paul is falsely accused Pablo está acusado falsamente of bringing Gentiles into the temple. para de traer los gentiles al templo. Next, Siguiente. Paul goes through a series of trials Pablo está pasando por una serie de problemas after the plot to, or the conspiracy to assassinate him was unsuccessful. después de la conspiración de matar a él no fue cumplido. Next, Siguiente. after his 2-year imprisonment, Después que él estaba en el cárcel por 2 años, Paul defends the Christian faith Pablo está defendiendo la fe cristiana to Felix, a Félix, Festus, a Festo and King Agrippa. y el rey Agripa. I love reading that account of going before, especially King Agrippa in chapter 26, but if you go and start reading from Me encanta la historia que Pablo está hablando con rey Agripa en 26, pero tiene que ir más adelante en el libro. if you start reading from Acts chapter 21 through 26, Si empieza a leer en capítulo 21 hasta el capítulo 26, this is Paul being on trial. Pablo está en el corte. But what I really love about this Pero lo que me encanta acerca de esto is in the beginning,
En el principio, when the accusation was made against Paul, cuando la acusación fue contra Pablo, his accusers stood before the council. sus acusadores, las personas que está acusando a él, estaban frente al concilio, And they made their accusation. hicieron sus acusaciones, And Paul gives his defense. y Pablo está defendiéndose. But what I really love is when it gets to chapter 26. Pero cuando llega al capítulo 26, And now he's before King Agrippa and his council. y él está delante del rey Agripa y su concilio, This is how good God is. Dios es tan bueno. Those who accused him, Los que están acusando a él, when they were given their opportunity to stand up and say why they were accusing him, ellos tuvieron la oportunidad de pararse y decir, estamos acusando a él por esa razón. they basically told King Agrippa they have nothing to say. Ellos dijeron a rey Agripa, no tenemos nada para decir. Okay, you just said that. Okay. He basically told them they have nothing to say, Ellos no tenían nada para decir. and Paul takes the opportunity Y Pablo toma la oportunidad, not to defend himself, no para defender a sí mismo, but to give the gospel to the king. pero para dar el evangelio al rey Agripa. He had no regard for his own life, Él no estaba pensando en su propia vida, but he was giving the gospel to the king pero él estaba dando el evangelio al rey and to everyone who was in the arena. y todo el mundo que estaba escuchando. And this is the part that we don't want to hear people say, Y eso es la parte que no queremos escuchar las personas decir, but we hear it all the time. pero escuchamos esto todo el tiempo. And in chapter 26, verse 27, Y en capítulo 26, verso 7, King Agrippa says to Paul, el rey Agripa dice a Pablo, "Do you believe the prophets? cree en los profetas, I know that you do." sé que cree en ellos. I'm sorry. Paul says this to King Agrippa. "Do you believe the prophets? I know that you do believe." Digamos, Pablo está diciendo a Agripa, está preguntándole eso, ¿crees en los profetas? Sé que crees en ellos. And then in verse 28, En verso 28, then King Agrippa says to Paul, y el rey Agripa dice a Pablo, "You almost persuaded me to become a Christian." por poco me persuades a ser cristiano. That's tragic. Eso es una tragedia. To hear someone say, "You almost persuaded me." Para escuchar a alguien decir, por poco me persuades. Can anybody think of someone in the Old Testament who said words similar to that? ¿Alguien puede pensar en una persona en el Antiguo Testamento que dijo algo así o similar? Pharaoh. Faraón. What did he say? ¿Qué dijo? What did he say in Exodus? I think it's chapter 4 or 5. Pienso en Éxodo 4 o 5. What did he say? ¿Qué dijo? What did he say to Moses? ¿Qué dijo a Moisés? Anyone have any idea? We got the person right. Now let's actually read his words. Ya tenemos la persona. Ahora, ¿qué dijo él? Chapter 3. Capítulo 3. Chapter 5, verse 2. Capítulo 5, verso 2 en Éxodo. And Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey him?" Y Faraón respondió, ¿quién es Jehová para que yo oiga su voz y should obey his voice to let Israel go? deje ir a Israel? I do not know the Lord, Yo no conozco a Jehová, nor will I let Israel go. ni tampoco dejaré ir a Israel. Those are tragic words to hear out of someone's mouth. Esas son palabras trágicas para escuchar de la boca de alguien. And the way that I read this is that he's being emphatic, Y la forma que yo estoy leyendo esto, que él está enfático, almost bragging, quizás jactando, and shaking his finger in God's eye y está apuntando a Dios and saying, "I don't know him." y diciendo, yo no conozco. This is what we hear when we're out evangelizing. Eso es lo que nosotros escuchamos cuando estamos evangelizando. But should it dissuade us, or should it cause us not to keep going? ¿Eso va a causar a nosotros a no ir?
It could if we're being led by our emotions. Puede ser si estamos guiados por nuestras emociones. But remember, we have the empowerment of the Holy Spirit. Pero recuerda que el Espíritu Santo está dando a nosotros poder And we have the authority. y tenemos la autoridad. And these words didn't stop Moses either. Y esas palabras no paró a Moisés. Look at all the times that he had to go back and say to Pharaoh, Mira todas las veces que él regresó y habló con Faraón. let my people go. Deja ir a mi pueblo. Okay. Next point, subpoint. El siguiente punto. Paul's appeal to Caesar required a long voyage. El apelo de Pablo a César resultó en un viaje largo. To Rome, where he was placed under house arrest. A Roma, donde él fue puesto bajo carcelamiento en una casa Until his trial. hasta el corte. Underneath of that, write down Peter's sermons. Después de esto puede escribir los sermones de Pedro. Number one is to the Jewish proselytes. Número 1 está a los Proselytes. judíos no. I'm sorry, I didn't Not use there. the word. Okay. To the Jewish new converts. Para los recién convertidos. The new converts. Los- Proselytes. That's in chapter 2, Eso está en capítulo 2, verse 14 14 through verse 41. hasta 41. Remember, these are Peter's sermons. Esos son los sermones de Pedro. The next is to the Jewish people. Ahora a los judíos, Chapter 3, verse 12 through 26. capítulo 3, versos 12 a 26. And then number 3, Número 3, Peter preaching to the Gentiles. Pedro está predicando a los gentiles. Chapter 10, verse 28 through 43. Capítulo 10, 10. 10, 23 through 43. Capítulo 10, 23 a 43. Then next, Paul's sermons. Y después los sermones de Pablo, de Pablo, To the Jews in Antioch. a los judíos en Antioquía. Chapter 13, Capítulo 13, verse 14 through 49. 14 a 49. To the pagans in Lystra. Los paganos en Listra. Chapter 14, verses 14 through 18. Capítulo 14, 14 a 18. To the Gentiles in Athens is the next one. A los gentiles en Atenas. Chapter 17 through 16 to 31. I'm sorry. Chapter 17, Verses verses 16 through 31. Lo Correct. siento. Hechos 17, versos 16 a 31. and to the Christians in Ephesus. Y los cristianos en Éfeso. Chapter 20, verse 7. Capítulo 20, verso 7. Okay, that's the survey of the book of Acts. Bueno, eso es el bosquejo del libro de Hechos. Next, we're going to move into an introduction to the Pauline epistles, Y vamos a ir a los epístolas paulinos, but we definitely won't finish it. pero no vamos a terminar esta noche. How we doing? Everyone okay? ¿Todos bien? Did we lose you? You okay? We lost her. Ya, estamos bien. All right.
What is an epistle? ¿Qué es una epístola? What is an epistle? ¿Qué es una epístola? It's a letter. Una carta, sí. The letter has a few characteristics. Una carta tiene algunas características. It's a letter. Tell me something else about the letters or the letter or the letters. Decirme algo acerca de las cartas. It's to a specific person or persons. Say it again. It's to a specific person or persons. It's Está to a una person. está It's to a church. dirigido a una persona, a una iglesia, It's to a group of churches. un grupo de iglesias. That's correct. Sí, ¿está bien? Anything else? ¿Algo más? Can be to correct something. Can be what? Correct something. To correct something. Que puede ser escrito para corregir algo. Go, Luke, go! Go, Luke, go! What else does it do? Y otra cosa que puede ser, It can encourage. It can encourage, it can exhort. puede animar, exhortar. But the main thing that I want you to remember out of this is that they're not only a letter, but it's a letter that is written by an apostle. Es una carta, pero también la carta está escrita por un apóstol Or one of the apostles' associates. o uno de los asociados, uno de los socios de un apóstol. And as I said, it does have a number of characteristics. Como yo ya le dije, tienen varias características. So we have it to where it exhorts, Está exhortando, it encourages, está animando, it exalts, está exaltando, it not only exalts, but it exalts, E-X-U-L-T, yes, exalts. está exaltando. Keep going. Why is she laughing? What? Tell me. No. Okay. Okay. Corrects. She's having a laughing fit in the back of the room because of my tie. She just can't get over my tie. Alguien en la sala le gusta mi corbata. Okay. So it has some of these characteristics. Tiene algunos de esas características. And it also can have a secretary, También puede tener una secretaria and it usually has someone who delivers or carries this letter. y también tiene alguien que está entregando la carta. Okay? ¿Bien? All right. So in the Old Testament, En el Antiguo Testamento we have the anticipation of Christ. tenemos la anticipación de Cristo. In the New Testament, En el Nuevo Testamento we have the realization of Christ. tenemos la realización de Cristo. So those of you who are taking this class for credit, Entonces los que están tomando esta clase por crédito, you're going to see those two words on a test, so you need to know how to identify it. I would write that down. pienso que debe escribir eso de vuelta. Bueno, voy a repetirlo. In the Old Testament, we have the anticipation of Christ. En el Antiguo Testamento tenemos la anticipación de Cristo. And in the New Testament, we have the realization of Christ. En el Nuevo Testamento tenemos la realización de Cristo. In the New Testament, the Old Testament is concealed, En el Nuevo Testamento, el Antiguo Testamento está escondido, but in the Old, pero en el Antiguo, in the New is revealed. el Nuevo está revelado. You want to write that down also. Debe escribir eso de vuelta. También, lo siento, debe escribir eso también. And if you don't get it, you can watch the video on YouTube. Si no captaste esto, puede ver el video de vuelta. In the New Testament, En el we Nuevo have the Old Testamento concealed. tenemos el Antiguo Testamento escondido. And in the Old Testament, En el Antiguo Testamento, the New Testament is revealed. el Nuevo Testamento está revelado. In the Old, okay, I think I said that backwards, but the Old Testament is revealed in the New Testament. El Antiguo Testamento está revelado en el Nuevo Testamento. Okay? ¿Bien? Does that make sense? Yeah. I'm getting so confused up here. Okay, next. Siguiente. In the Gospels, we have the historic manifestation
of Christ. En los evangelios tenemos la manifestación histórica de Cristo. These are all test questions and answers I'm giving you. Ahora tienen que escribir bien porque eso van a hacer en su examen. Okay. ¿Listos? Acts provides the worldwide propagation of the gospel. En Hechos está la propagación del evangelio en todo el mundo. Which remember, propagation means to spread Propagación significa esparcir or to promote something. o promover algo. Or to promote, something. Okay. Next, the epistles give us the interpretation Los epístolos dan a nosotros la interpretación and the application of the gospel of Christ. y la aplicación del evangelio de Cristo. This is what we primarily live by as Christians. Y eso es lo que nosotros, la cosa primaria que vivimos como cristianos. The word is interpreted La palabra está interpretado. and we apply it to our daily lives. Estamos aplicando eso a nuestras vidas diarias. And by this, Y por eso we learn to live our lives by the way God thinks. podamos vivir nuestras vidas en la forma que Dios piensa. Did you get that? ¿Ya tiene esto? And lastly, we have revelations. La última cosa, tenemos revelaciones. And what we see in Revelation is the consummation of Christ. Lo que vemos en Apocalipsis es la revelación de Jesucristo. Actually, the consummation in Christ. La consumación en Cristo. And we'll talk about that in 1 second. Vamos a hablar de esto en un segundo. So Paul's epistles, they stress exposition. Los epístolas de Pablo está enfatizando exposición. Has anyone ever heard of expository preaching ¿Alguien ha escuchado de predicación or expository teaching? una forma de enseñar así? To expound on a scripture and a thought. Para explicar una escritura de un pensamiento. And in the general, as we're taught, that was for the Pauline epistles. In the general epistles, En los epístolas generales, the focus is on exhortation. el enfoque está exhortación. Should I actually give you the books of Paul's, or can you research that on yourself? Ustedes ya pueden adivinar o investigar cuáles son los epístolas de Pablo. ¿O quiere que yo estoy? Yo quiero guardar sus dedos por algunos minutos. ¿Ustedes pueden encontrarlo a sí mismo? Los epístolas de Pablo. Okay, so those are online, they're giving me the thumbs up, so I'm going to give it to you. Entonces, los que están aquí quiere que yo estoy dando, entonces voy a darles. So those books are Romans, Esos libros son Romanos, Philemon. Filemón, Well, I'm sorry. Romans through Philemon, just say that. Romanos hasta Filemón, todos esos libros. And these books, they give us the most important En esos libros da las cosas más importantes and doctrinally definitive y las cosas de doctrina exposition found in the Bible. bien explicado en las escrituras. Does anyone know what the general epistles are? ¿Alguien puede decirme qué son las epístolas generales? 1 John, 2 John, Primero de Juan, segundo de Juan, Jude. Judas. Hebrews through Jude. Hebreos hasta Judas. All of these are test questions. Todo eso son preguntas para un examen. And these books, they provide exhortation of what we should do for Christ. En esos libros está diciendo, están exhortando a las personas de lo que debe hacer por Cristo. What we should do for Christ. Lo que debemos hacer por Cristo.
Okay, write again on your paper. Ahora escribe esto. Write gospel, En un lado escribe evangelios, put a line down the middle, and then put on the next side of it the epistles. poner la línea en medio, el otro lado escribe epístolas. Tanya, you're going to need a bigger book. Tani, necesito otro cuaderno. I'm not gonna work that. Here. Does anyone ever see the movie Jaws? ¿Alguien ha visto una película de un tiburón? Yeah, and then the first time they actually see the shark, Y la primera vez que la primera vez que ha visto el tiburón, the scientist on the boat, he realizes, el científico que está en el barco, and he says, we're going to need a bigger boat. y él está diciendo, necesitamos un barco más grande. Tanya's going to need a bigger notebook. Tani necesita un cuaderno más grande. Okay, so we have the Gospels. Tenemos los evangelios. Right underneath of there, En este lado de la hoja, deed or deeds. los hechos. Then next to it, under the epistles, write doctrine. En el otro lado, bajo epístolas, escribe doctrina. Then back to the Gospels, write information. Abajo de los evangelios escribe información Then write evangelization. y evangelizar. And then the pattern of the church. Y el patrón de la iglesia. Then back underneath of the epistles, your first word was the doctrine. Bajo del lado de los epístolas, la primera palabra fue escrito, era doctrina. Interpretation, Interpretación, edification, edificación. and the policy for the church. Y The policy for the church. los... Nope, not there. Another word for policy, that's what you want. Rules. Las reglas para la iglesia. I guess in a pinch we can say rules for the church. Or guidelines. I don't really like rules. Norma. Las normas para la iglesia. What's the word? Normas. Normas? Yeah, it works. The norms. Norms for the church? Okay. All right, I'll go with that. I was going to say policia, but that's the police. Okay. Policies. Okay. All right. We're going to finish up with this next short list. Vamos a seguir con esta lista corta. The nature of an epistle. La naturaleza de una epístola. Here's a word that we did last week, missiological. Missiological. Aquí la palabra que usamos la semana pasada, misionología. Oh, you said it? Okay. So missiological. What this means as the New Testament letters, Los cartas del Nuevo Testamento they're missionary letters. son cartas misioneras. The next nature of an epistle is the literary characters. Characters. Meaning characteristics. Las características de la escritura. So, subpoint 1 under literary characteristics Un punto bajo las características de la forma de escribir. is it had its own style. Tuve su propio estilo. Next, Siguiente. they had an author or associate. Había un autor o digamos un socio que escribió por la persona. Those two associates were Jude and James. Esos dos personas eran Judas y Santiago. You'll want to remember that. Tiene que recordar esto. And some of these we've already said. Algunos de esos ya hemos mencionado. The next point is often it had a secretary. A menudo había una persona que estaba escribiendo por parte del autor.
That can be found in 1 Peter chapter 5 and verse 12. Eso está en 1 de Pedro 5:12. Next is Romans chapter 16 verse 22. Y Romanos 16:22. Next, a messenger carried the letters. Un mensajero entregó las cartas. That's Romans chapter 16 verse 1 through 2. Romanos 16, versos 1 y 2. As Donna said, it had a recipient. That's the next point. Y había una persona que recibió la carta. And the next point, El siguiente, it had a salutation había una salutación. and a greeting attached to it. Una salutación. We're going to stop here. Vamos a parar ahí. Okay, beginning of next class, we have 4 points, and then we'll go into the book of Romans. Tenemos 4 puntos más para cubrir. Vamos a hacer eso la siguiente clase y vamos a ir al libro de Romanos. We should finish with Romans and 1 Corinthians in our next class. Debemos terminar con Romanos y Corintios en la siguiente clase. Anyone have any questions, complaints, Algunas preguntas, comments, comentarios, major issues? quejas. I already know about the tie and the shirt. It's been duly noted. Yo sé de la camisa y corbata juntas. And when I get back to Baltimore, we'll be meeting in the pastor's office. Y cuando regrese a Baltimore, ellos van a llamarme a la oficina para hablar conmigo. Any questions? ¿Preguntas? Did you survive? We made it? Terminamos la noche, ¿no? Okay, Bien, let's pray. vamos a orar. Lord, thank you. Gracias, Señor. We know we had a lot of lists in this class tonight, Había muchas listas en la clase esta noche, but I honestly believe, God, that you spoke something into our hearts, pero creo que tú has hablado a nuestros corazones esta noche, that you gave us a seed thought, que hemos recibido una semilla, and that's all we can ask you for. una semilla de un pensamiento para pensar contigo, y es la única cosa que podamos pedir de ti. And God, thank you that you were here with us tonight. Gracias, Señor, por estar con nosotros esta noche. We ask, God, that you would bless and watch over those who couldn't be here tonight, Bendice a los que no pudieron estar aquí en vivo, that you would bring us all back here safely next week, que todos van a regresar aquí la semana que viene, if that's your will. si eso es su voluntad. We ask, God, that you would continue to bless and to cover Pastor Stan and Karen, Bendice a Pastor Stan y Karen, that your spirit would continue to move our local assembly here, que tu espíritu puede guiar en nuestra iglesia local, and that you would give us God, would give us many Pharaohs and many King Agrippas. que tú puedes dar a nosotros muchos faraones y muchos rey Agripas. And we pray that their hearts would be different from those 2 men. Y oramos que los corazones de esas personas van a ser diferentes de esos 2 hombres en la Biblia. Ready and prepared by you Que los corazones van a ser listos y preparados por ti to receive the truth para recibir la verdad and to receive redemption y recibir la redención for their lives. para sus propias vidas. In Christ's name we pray. En el nombre de Cristo, Amen. amén.